Aramızda наглый sóyleytin doslarımız kóp ushırasadı. Jaqsı. Ух ты, kim ǵoy mınaw, ya? Sóylesip júrgen qızım ǵoy. Solay ma? Bershi nomerin, men de sóylesip kóreyin. Sóylesip júrgen qızım dep atırman men. Báribir úyleneyin dep atqan qız emes shıǵar, berse eken nomerin. Qoysa. E, Máke, qalay? Jaqsı. E, ne boldı, настроение joq? Ey, mashinanı dúgip aldım. Yaǵaw? Hay, hay, dúgip aldıń ba? Бачит boldı ma? Awa. Hay, hay, obalıń joq eken. Joq, qalay? Amansań, hesh jere alma, kórinbeyseń ǵoy, ne talap, ya? Al, barman ǵoy, júrmen, sol oqıwǵa kirdim ǵoy. Solay ma? Awa. Ákemniń arqasında deseń. Qudayǵa shúkir, ózimniń bilimniń arqasında kirdim. Há, hámmeń sóytip aytasızlar ǵoy, áytewir. Bilim arqasında kirdim deyseń, á? Kire ber, kire ber, kire ber, bala. Aw, kirsesh, balam, ne uyalıp tursań? Assalawma áleykum, apa, qalaysız, amansań? Aw, kir, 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 kel, shay-pay iship ketsesh. Náskeń tesik edi ǵoy, apa. Usı biziń úy. He, boladı. Ishi sasıq eken, á? Qoyshı, qoyshı, qıynamashı, azap shek.